sobat-sobat Anas Erangga, gue punya kabar gembira kalian. So kita unboxing mainan remote yang udah gue beli di eBay ya. Biasanya eBay-nya nggak kelihatan. Coba kenapa? Karena itu hujan deras banget. Tapi di sini gak lumayan deras sih, tapi jalannya lumayan becek ya. Jadi sama aman itu di apa tuh, tawar-tawaran cuy, tahu di tawar-tawaran harga diskon siapa yang dibeli ya. Pertama itu harganya amannya hasilnya tuh 200 cuy. Pertama 150 di diskon lagi jadi 130, belilah. Sekarang mobilnya itu kan tadi kan takut terus banget kan, titip lah ya. Akhirnya besok lah siang sekitaran jam 12:30 upload video. Oke. Itu kabar dari Anas Erangga. Bye bye. Nanti aku kirimin juga video yang mobil dimaksud.